Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалық бас, студияда Жүкбалан Руслан. Озған иықта республика біз үшінде болған эммағаналы жаңалықтан үстіңді сайды көрелеміз. Темрез ванарашыны башламчылығы блокадровый резерв деген проект біздің республикада жүріш алғанды. Карачай-Черкес Крал музейде Эхо Афганской войны деген көрмүч ачылғанды. Команның директоры деген спектакльні Чапай әлінің жарықлық үйінде премьерасы өтті. Режиссер Элисейні Эмда Сесиян адабиятының мақтаулық ұлықшысы Орусланы Хамзатқа 70 жыл толды. Кечерні башшысы Темрез ванарашыны башламчылығы бұла кадр резерв республикада жүріш алғанды. Көп тұрмайаны Черкес шахарда ақыр бөлімі бардырылықты. Толырақ хапар Халкешнан Зумратның репортажында. Карачай-Черкес республиканы башшысы Темрезден Рашидны башламчылығы бұла құралған. Кадровый резерв проектіне үсіпілі власыны түрлі-түрлі органларында жуаплық олықлада ішлерге болық фахмулы жаш адамлан ашықларға мадар чықарықты. Бұл проектке қошылырға әзілеп тілек қағыт жазғанланы саны 1000 біле 227 адамды. Аладан 39 жаш адам финалға өткенді. Бұл үшіні ұлы мағанасы болғанын чертіп сөйлеште проектіні тамадасы Татарқұлланы Ибрагим. Біз сөйлешкен проект «Кадровый резерв» республиканы башчысы бұла Рашид Бариспиевич Темрезовны указы бұла Карачай-Черкес республиканы ішінде етіледі. Бұл проектіні мағанасы табарға, излерге, оценить етерге, экспертлені чақырып, аланы болуштуқлары бұла. Бұнда аны айтырға керек де, ол экспертлі, значит, они федерального значения. Күшлі экспертлерлі, ішлерін игі білген адамлалла, кемі Петербургтан, кемі Москвадан, кемі Краснодардан, кемі Ставропольдан алай келіктілі. Алай келіп та тұруандыла, бұл проектіні алында әтілген этапларында. Біріншісінде, екіншісінде, и мам салатлай үшіншісі болуқты финалы. Мағанасы не деді? Табарға ол қауымның ішінен ең білімлілені, ең болымлыланы, ішлерін игі білгеліні, хапарлыланы, аланы білімлеріні, ішлерін әтебілгеліні, жұмышыны бажарыча, Карачай-Черкес республиканы алына барған жолында. Проектінің финалы февраль айына 19-ынан 21-іне дейін бардырылыпты. Ақырында түрлі-түрлі чұрымла бұла конкурсқа өтмегенлігі аталып, республикада чемпионат өтерікті. Бұл тұқымза Карачай-Черкесе де бірінші кере болдықты. Анда ішпе бажарған предприятияланы әнді толтырушы ұласыны келечілері фахмулы жаш адамлаға болушылуға теріктілі. Халкечілені Зумрат Жигутанов Роберт, жаңалықлы. Карачай-Черкес тарих адабиат әмді табиғат музейінді «Эх Афганской войны» деп көрмеуші ачылды. Ол Совет Союзының солдатлары Афганистаннан шыққанын аталғанды. Толырақ Жанкезан Мединан үшесінде қарағыз. 1989 жыл февральны 15-інде Афганистаннан Совет Союзының болған солдаты да шыққанды. Ол күнні анда қазават әткерлеге ұлы сейді бері байрамға санайбыз. Бұл көрмешіні де ол күнне атап ашқандыла. Башылайны 15-інде Афганистанда қазават бошалғанға саналады. Афганистанға Карачай-Черкес автономный областтан 741 адам кеткенді. Аннан 41 адам Аушхандызына қайтмағанды. Салай Ирасейден жиылған елі аскерчілі бек қиын ұрыш болғанды. Афганистанны суы да хавасы да аман болғанды. Бірі біздің аскерчілеге бірді бек қиын болған. Дағы да өктен жұмышларын тындырып алай қайтқандыла, қайтқала. Қайтқаланы ішінде аннан да қайтқаланы ішінде бек көп ачы жаралары ба қайтқалада болған. Бүгін-бүгі чедалан жараларын да сау болмаған тала алаға Аллахтан саулық тілейік. Бізді ол күнге тежеп Карачай-Черкес Крал музей-заповедник выставка ачханды. Ол выставканы ішінде аскерчілені киімлері, суратлары, жазған қалатлары барды. Қол жаулы осынды жазулары ба, шкоклары, ұрышлары.
Генерал-полковник Магомедов Султан Кеккезович, военный советник был в Афганистане, да, Турганды. Он тилнан, да, Турганды. Ол кесінің атларында алай жазған еді. Советско-финский ұрышында өткенме, Великий Отечественный ұрышында өткенме, дағы да Афганистанда көргенім не затында ұнұттырған деп. Алай ауыр қазауат болғанды. Ол қазауатта ұшқалаға, ол қазауаттан ачижар алаба қайтқалаға, аланы есі бізде тұтабыз, аланы өктем жұмышларын есі бізде тұтабыз деп, өсіп келген көзі аңларча, көзлері бі көріча деп әтілгенді бұл выставка. Музейде экспонатлағы қарарған афган қазаватқа түшкенше болады. Школыны жаңы бошаған жаш адамланы, іссі афган күні түбінде құм түзледі қазават әткерлері сұратланады бұлайда. Бек көп заман кетсе де, афган қазаватының қиылығы ұнытылып қалық түлді. Ол күлі тарихімізден сонра да, милетіні есінде назмұлада, жырлада, күйледе сақланынықты. Жәнкөзені Медина Урмаф Ислам жаңылықла Черкес шақар. Бағалы қараушылар, енді сіздің хава болымыңызды беруге қарарға шақырамыз. Тамлы Карачай Черкесі республикада хава күндіз 2-ден 7 градусқа дәрі түшерікті. Кече суы аннан суықты. Орта тергеу біле 11-12 градус бір-бір жерледі ва 11-ден 16-ға дәрі төбен түшеді. Таурай олада әрттені ашық болса да, күн ортадан үнерге көкіні бұлып басып, қар жоғарықты, суықлық сақланады. Черкес шахарда тамла бұлып басыпты, қар жоғарықты. Кечесі суықты 11-ден 13 градусқа дәрі төбен түшерікті. Күндіз 4-6 градус. Жолы тайғақ болғаны себепле, таулыға солырға барғаланы МЧС-ні құлықчылары сақлыққа шақырадыла. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Мұндан алда кетше Қарачай районы ара шақар болып тұрғаннар сана шақарда Крепость атлы музейді ұлды көрмейч ашылғанды. Анда біздің милетіні қол ұсталарыны топырақтан, жүннен, керамикадан, теріден әтілген затла салынғандыла. Фахмулы адамланы ішлеріне Қарачай Черкес Республиканы адабиятыны министрі ұлды сый берді. Темірбұлатланы Казбек 30 жылыны ұзағына топыраққа жан салып түрлі-түрлі әрі ұзатлары бұла серісіндіреді. Ол қар әткен затында Кавказны адабиятын көргізеді. Көрмішке қарарға келгенлі Казбекні қолынан шыққан топырақ сатлаға қарап, Қарачай милетіні тарихи бұла таныштыла. Аллах милетімнен айырмасын негілік бар есе да, күреше біз айрылыны көргістірге бүгін келгенді ол заман молодежға аңлатырча. Ма көремсе еттім, таулыны еттім, тауланы еттім, мені тауны еттім, көріше, шыннан келгенде, қайдан келгенде, білірше, кім жашайды, қалай да жашайды, Подножие Эльбруса, Лев Толстойның сөздері ше. Көзілі, көрілі, қолылы, тип үйде әлілікті көгістірше. Казбектің жашы Тимур да атасыны ызыбла барғанды. Ол керамикадан әткен затлыға көз алмай, талай заманны қарап тұрға болықты. Көрмішті ол затны Қарачай Черкес Республиканы адабиятыны министрі Агир Бағзурап да чертті. Буаламат көрмішіні құрағалары үшін Ставрополь крайыны тамадаларына да разылығын білдірді. Мұннан арда шоқлықта адабиат маданият ішілері біз бұлада бір-біребізіні қуандыра жашарға керек біз деді. Фахмул ұсталарымызға көп жылы сөзді айтып, мақтау қағытла бұла белгіледі. Жәнкөзәні Медина Лепшоқланы Шерифат, Тоқланы Рашид, жаңылықла Нарсана Шахар. Қарачай театрының хамамны директоры атлы спектакльны премьерасы Чапайлны жарықлық үйінде өтті. Талай заманны бұл адабиат ішле болмай милет сақлап мұратлы етіп тұра еділі. Бүгіне ол мұратларына жеттілі. Премьерада Жәнкөзәні Медина да болғанды.
Хамамны директор деген бир аттуу пьесаны 1974 жыл Эбзелан Шахарби жазганды. 87 жыл Эресейни халк артисти Акбайлан Азирет Бакарачы Черкес эмда Кабартым алкарыны халк артисти Кочуялан Руслан кеңертип улу эткендиле. Бу жолда пьесаны заманны излемине көрө түрлөндүргөндиле режиссеру Оруслан Хамзат. Баш ролун Карачай театрынын тамадасы Кочуялан Руслан ойнойду. Ол да калгалача пьесанын караучуларынын алдында ойнорукларына кубанганын билдирди. 11 ay ma bu avurun üsü bula işleme geldi. Milletimizge kesibizin oyunlarını köküsme geldi. Ma bir gün 11 ay boladı. Mart'ın 11'sinde köküskenek. Endi bir gün köküste biz 11 aydan cıl bolurga bir ay kaladı. Ol hamamlı direktörü de yeni biz barıp komuklağa da köküsken biz, malkarlığa da köküsken biz. Endi kesibizin milletimizge köküsteyik. Birinci kere köküste biz. Пьесада белгилі артистлер Эресейні мақтаулы артистем Резлян Руслан Карачай Черкес Республиканы мақтаулы артистлері Қорқмазланы Фатима Доттуланы Энвер Өзделлян Зураб, Эмда Айбазланы Муса Чөтчалан Зульфия, Алиляны Фатима дағы да башқала ойнайдылы. Бек Аллах айтса бұлай күлкілі спектакль салған біз. Хамзат Юнусович, Орусланы, бізні театрны режиссеру, бұл спектакльні салғанды. Бек қуанып ішлейбіз. Кайдам хар ролну ким калай ойнорун бек ары аңлата биледи. Ролум калайды, незатын ойнойсуз, калай көрдүң? Ролум директорна секретарин ойнойма. Бек ии ролго санайма. Чам оюн кайдам караса ал жаратыргыс деп муратым болду. Бек кубанып турама. Зритель болмаса ала оюн бир түрлүү болот. Алардан да алардын реакцияларына карап куанамынла, жаратамынла, күлгерлері, қарсығалар іске болушат да. Иги да болушат да. Аллах айтса, бүгін мен башлап, улдуу гастролдарыбызды башлайбыз Салай Республикада. Биз қалай жаратып ойнойсек, зиртелле адамла да, караучула да алай жаратып карасала, биз да бек куанып ойнорубуз. Школуну бошаган мен. Игитте бошалмас арбаш. Он класс образованием бармит деп сурама. Сарвас, мен 12 классны бошагам. Безет, 12. Валлай сілдедің былай да ба, алтынча. Доғай сілдемейме. Нолевой класс ба 11 классны бошсан, 12 класс болу. Ей, арифметиканы алайын білесе. Нолыға 11-ні қошсан, немше болады? 11 болады, ей. О, да, Сарвас. Нолевой класста классқа саналады. О, нолевой класс ба 11 классны қошсан, 12 болады. Иә. Алайым дейсе да сора. Сахнада артистлер жыр тепсөй күлкіге бөленіп, қараушылар да сейір халға түшіп, 2 сағаттан артықын тұрдылам. Аллах айтса, қысқа заманның ішінде хамамны директор деген пьесаны республиканың хар шахарында елінде көргіздіріктілі. Аллах қуаныштан чамнан айырмасын. Жанкезен Медина Бердилян Расул Жаңылықла, Кобан район. Пьесаны премьерасы болған күн аны режиссеру, театрал устас Эресейни Эмда Шымал Осетиян адабиятыны мақтаулы кулокчусу Талай Крал сауғаны иесе Орусланы өнүсүнүн жашы Хамзатка 70 жыл толганды. Оруслан Хамзат Краснодарда Культура институтунун театрал режиссура факультетинде окуганды. Диплом ишин маздукта Шымал Кавказда 1907 жыл ишленген, кесинде да улуу иш сынамлы артисттери болгон театрда Островскийни «Не все то золото, что блестит» деген спектаклин салганды. Ол заманда устазлар улуу бага бергендили. Институтну бошагандан сонра Ставропольда Культпросвет училищеде дерсле берип турганды. Андан сонра маздукта театрга ишлерге чакыргандыла. Анда да жаш артистлерни жийип группа курайды. 87-ci yıl GITIS'de baş rejissör kursunanı tausadı. Kurmazdokta işlegen közüğünde 40'tan aslam spektakl salgandı. 1994-cü yıldan 2003-cü yılga deri, Karaçay Çerkes Respublikada halk kulturan rejissörü Emda Kulturabla İskustvanı uçilişesinde ustaz bolup işlegendi. Bügünlükte Çerkes Şaharını kulturay bölümünü tamadasını zamestiteledi. Ол қатышмай республикада бір ұлы мероприятияда өтмейді. Аны бұла қалмай, Хамзат Карачай театрда 20-дан аслам спектакль салғанды.
Руслана Хамзат 11 жылдан бери, ма быйыл 10 жыл болады, бізді Қарачай театр режиссер болып ішілі келді, аны салған ойымлары, Насыр Хожаны жолылары. Руслана Хамзат бізді театрда 10 жылын ішілейді, 10 жылын ішіне 20 спектакль салғанды, аланы ішінде 13 тауырық салғанды сәбейдеге, немкетчетчіклер бізге, сонра ұлы спектакльден айтабыз десек, Электро. Орысты да салып, Электро, ол древнегреческий авторларын салып, бірінші республикадан театрдан ішінде Москваға, гастроллаға ма ол спектакль бабарған. Біз Хамзатының кесені сценарий бұла, ол режиссер ватетіп, біз анда гастроллада анылы бұғым. Аннан сонра, сіз білдерші, Насыр Хожаны жоллары деген спектаклін салғанды, Өлімсіз Хожа деген спектаклін салғанды. Бүгін айтқанымша, Хамам директор деген де ол салғанды спектакл алайтты. Бүгін күнді режиссерша, анынша ішілеген профессионал бұл. Бізді бек еге ішін білген, ішін аңлаған алла жашты Хамзат. Ана айтқаным, алғынша, біздің жаш заманда чалғын бізіне оқырға жіберейлі де, группала саздават етіп, ары оқырға жіберейлі, апса атталай жоқты. Тішіннан алынатта неме, Хамзат бүйін мүкінді, малай қарап, ішлеп, сказкала затта салып, алабла артта аланы көріп, бұ мабыр өліне терікті, бұ мүне терікті деп, сау босын, бүйін мүкінді көп сат етіп театрға. Орыслан Хамзатның сценарийлері ба 300-ден артық бастановқа салынғанды. 2000-ден артық юбилей әмді концерт сценарийлі қазырланғанды. Аның творчествасы құру біздің республикада болып қалмай, саулай әреседе да белгіледі. Бірінші ішлеп башылағаным Хамзат ба болған, Хамзат Юнасович бұла ішлеп башылағам ма. Барыс бұзға да жаш төлге болуш қалай, аңлат қалай, ашық жарық жүректен бек жүрек разыламан білдірге ізлеймі. Орысулы көп мақтауға тыңшылы фахмылы ұлаларымызны береді. Ол Қарачай милетіні сыйынмейікте тұта, аны әдетін намысын сақлай жашайды, ішлейді. Аллахқа шүкір, біздің жасатқан Аллах, берікті Аллах, аллықты Аллах. Так что Аллахны қолында. Ішіме баға, алай ұлы баға бергенілер үшін. Адамлаға сау болуыз, келіп қарағаларына сау болуыз деймін. Енді көп жылыны мені болама, башқала болала театрға жүріп тұрғыз. Театр ол бек сейір түрлі жашауды. Үреткен дәтет, көріскен дәтет. Әпшені затқада Аллахға мен кере мақтау. Орыслан үнісіні жашы Хамзат тірі білімлі ішін игі білген адамды. Ол әнт та жашты. Біз саулық, әселлік ішінде жетішімді дәтежей, аннан жаңы ішіле сақлайбыз. Жанкөзені Медина Бердилан Расул, Жаңылықла, Кобан район. Құрметлі жамағат, біз мұны ба жаңылық қуаны бошайбыз. Сау қалығыз, әсен көрішейік.